Paaspoora kan guddaa. isaan achi taa'e jechuudha kara fidan kunis har'a mootichaniin amansiifadha jaa'a mootichaniin amansiifadha jaa'a sumaa kan muummichi ministeera har'a amantii biyya tanaa keessaa takkumaan filadhaati qottaan amansiisaa jeejan eenyu ergitaatis bir laalteeti Allah. abalu naa erga itteeqa namni kun hundi laphee yoo biyya tanan jiraanne biyya alaatirraa illee barbaada bar nama biyya alaatirraa illee akkasikka yaman ka kunis gabo kan muslimaatis warra laal afaanirra waa hunda nama amansiisuu danda'u waa hunda nama amansiisuu danda'u dadhabaa fuula manzaraan sun hin cabxu manzaraa tana gubbaa cafa qaalaal manzaraa san Dadhawa. manzaraa san gubbaa dadhabaa Ilillee waan akkasitti deemtanii birraa dhiisaa taa'uma godha. Ilillee birraa akkasikka dhiisaa taa'uma godha. achirraa dhufe duuba shir godhe jara sadeenuu tu'e dhaggeeffadhaa mahalla shaahidiin ammaas dhufte duudaan fadhe hundi jecha kana guunii fi keessa dhagee amantii sirriidhaa filachuudhaaf kara tahaaf jechuudhaan himuudhaa deemaa beeki. Mee amantii teessan tanarra seenaa isiidha naa himtanii mee kamiitiitu amantiin isaa irra caala naa himaa ennaa Yahudaan harka baaftee amantiin teenya irra caala jette jebo. Hay akkatti irra caaltu himannaan nuti dura nuti Museedhaatiitu ergame Museen Rabbiirraa fidee Fir'aawnaa Rabbiin bishaanitti dhabamsiise sababa saniin Rabbiin bani Israa'el bilisoomsee akkasin Museen uleen isaa jawwee taatee fi akkasin Rabbiin waa meeqaan kabajee guddise Musee namni isa gahu hin jiru isaan kun hundi nu booda dhufanii amantiin sanirra sirriidhaa mijanii amantii ta duraa santutti yoonii fi deebinee ta Yahudaa sani gaariidha jettee jee Yahudaan amma haasaawwate gaa qaceellot tolche akkasi gaa eenyutti aana jeeje kanummaan harkamuudhaan itti aane haa dhufu jennaan akkasi gaa kiristaanni harka baase amantiin kan kiristaanaa sirriidhaa jeejemma kunis maaliif jennaan nuti dhugaadhaa odoonii fi ummanni karaa Museedhaa qabatanii karaa Yahudii qabatanii jiranii achuma keessaa Rabbiin filee gooftaa Iyesuus Kiristoos ilma waaqaa tokkicha akkanaa jeeqa dhalatee isaaf kannee nuti Yahudaan hinaaftee itti amanuu dhabanii cubbuudhaan isa kana fannisanii ajjeesanii nu jecha wareegame nu jecha lubbuusaa dhabe waaqni keenya eenyu isinirraa ajjeese jeen Yahudaa tana jeen jechuu isaan kana akkanatti rabbii keenya nurraa ajjeesee ture waaqa keenya gartee gooftaa Iyesuus Kiristoos nu jechaadha bar inni kata'e. Isinis boodarra dhuftan amma isin akkam jettan amantii jara lamaanii tanaan jennaan tunis nu booda dhufte kijibaa tan islaamaa tunis soba sun ammoo nu dura jirti hoggaan hinaafteeti diddee karaa Iyesuus kana fudhachuu diddee sunis dhuftee tana qabachuu qabdii sunis dhuftuu qabdii jeen ayyaa isinoo muslimni akkam jettan jeen jechuu nuti kennu amantiin Muusaadhaa sunis sirriidha jennaa nabi Muusaa sunis ni jaalannaa nuti takka laakiin ammoo zabana turaa keessa yeroon deemtee faxaala alayhimul amadu faqasat qulubuhum zabanni dheeraatee qalbiin isaanii goggooydee sababa saniin isaan jallannaan rabbiin Iisaatti ergee Iisaas rabbii ergeettanii nabi Iisaadhaas hoggaan efinni ergu rabbiin abbaan maletti isa dhalachiifnaan Yahudaan diqaalaadha jettee sababa saniin ni jeefna janii hin ajjeefne rabbiin duraa baase. Amma isaan ni jireettanii ni jira. Rabbiin duraa baase jettanii duraa baase.
isin okkam jettan jiyan ka jara kiristaanaatiin ni du'ee yaa boo jara islaamaa kanaa isaa isinirra jaalata kaa jiyan ka jaalala keessa ilmi maryamaadhaa hin duunee warra jiru isin du'e kayettan isaan kanaa isinirra jaalataa jiyan jechuudha hayyee duuboo yennaan akkasin nuti isaas ni jaalanna muusaas ni jaalanna muhammad dhufeeti ummanni muusaa sanis bakka saniif isan balleeysan malee ammoo muusaan sirriirra jira nabiyyii haqaati laakiin warri isatti amanne je'usan tanaaf tana balleeysan nuun ji'ee ammas kan nasaaraadhaafis warri kiristaanaa jaalala keessa kutanii ilma rabbii je'aniin malee inni gabricha rabbiiti ergamaa rabbiiti ka rabbiin filate sanuma malee nuun ji'ee waan isaan baballeeysan qofa warri jala hordofqa warri hordoftoonni jechuun osoo isaan ta'in osoo muusaan ta'in waan hordoftoonni balleeysan nuuf himee jennaan amma naa galte gaa'ee guyyaa sadi booda hoottaa jeen irraa hin mari'adhaa isin hundinuu yaada yommuu dhaammannoo qabaattan dhaammadhaa jeeni gaafa sheetichi Yahudaatis ol keellaal dhaammatee yoo karaa kana qabatteef jireenya kan keetti fufaa jireenya bara bara laal akkana Yahudaa ilaal akkanaa si dhaammadha jee dhaammatee kan peenteeraatis ni ka'e gaa'ee laal gooftaa Yesuus Kiristoos yoo nifi qabatte laal fayyaadha karaansaa karaa fa'uugaadha karaa bareedaa karaa bara baraati jeenni dhaammatee kan muslimaatis ol ka'e walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuuna ja'a yoo islaamummaa qabatte karaa Yahudaa sanis haqiiqaa siidhaa qabatte kan Nasaaraatis haqiiqaa qabatte amantii hundi kontoraata fudhatte ta Yahudaarraa qooda qabda ta Nasaaraarraa qooda qabda ta isaan laaqantanaa miti ta haqiiqaadhaa san jechuu ta dhugaa san jechuudha amantiin dhugaa amantii islaamummaa tan Muusaa duraas jirtu ta Muusaa boodaas jirtu antanaan si dhaammadha henoon gaa'iniin siin ja'a jeenii ka hayyee ji'ee qotanii guyyaa sadiitti mari'ate akkasi gaa uummata paarlamaarra yaamee waliigalarra yaamee na dhagayaa jechuudha. Biyyaan an bulchu tana keessa amantaa sadii jira amantaa Yahudaa amantaa Islaamaa amantaa Kiristaanaa ture antana hundarraa walabaa takkan qabu laakiin ammoo anis guyyaa ayyaana keessanii san hinaafee as alumaa taa'ee bagatti geessan jechuurra takka qabadhee anis bagatti geessan naan jechuudhaan barbaada je'eetiin beektoota amantaa sadeenii filadhee yaammadhee nama isaan beekan gaafadhee namni isaan beekan san kunoo naa himanii na dhagaataniin filadhe jedhe namni hundinuu gaa ka Yahudaati salaatan nuyi yaa rabbi nu godhi yaa kiristaaninis ifuma godhi gaa moomichuma ministeeraa kana irra takkaan qabadha jee ka biitti irra namni hundi kaa gurra lamaan qabatee karaan inni godhe karaan milkiitiidha jechuun kaa biyyummaan tunuu kaa ulii kaa mootiidhaatti haafii mire tokkoffaa jeen jechuu karaa Yahudaa silaaniin qabadhaa yooniif hin qabadhee karaan kiristaanaan sirrii ta'e hongaawee jeenan ka muslimaa yoo sirrii ta'e hongaawee jeen ka Yahudaa qabadhee takka maaliif amantaa lamaan nin didee mire nasiibaa hixaan eegaa guyyaa qiyaamaa hixaan ammoo yookaan ibi'an dhabee jeen sila kiristaanaan hin ta'a jeen yoo hixaan ka Yahudaadhaa bi'e isaan Yahudaatti amananii isaan sirriidha Muusaan karaarra jiraatti amananii hoggus nasiibaa nagiya numaan ba'a yommuu hixaan ka islaamaa ta'e isaan islaamummaadhaaf Muhammadii waan hin amanneef jecha niin hongaawaa jeen yoon ammoo karaa Muhammad qabadhe jeen yoo hixaan ka Yahudaatti sirri jedhaniis isaan Muusaa jaalatanii Muusatti amanne jedhanii numaan fudhadhaa jeen achiin yoo ka kiristaanaatti sirri jedhaniis isaan sirriirra jira gabricha rabbiiti ergamaa rabbiiti jechuudha jiranii hin balaaleeffatanitti amananii karaa Nasaaraatti sirriidha jennaanis yoo isaan yaames isaan isumaa wajji kutanii jeen yoo Muusaan kottaa jee yaames wajji kutanii jeen yoo Muhammad kottaa jee Muhammadittu amananii wajji kutanii jeen an karaan na qubsu
amantiin dhugaadha akka yaadutti islaamummaadha jee ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah jee qabate aqliidha jechuudha. Dhawwaaquudhaa mi bar dubbiin iyyuudhaa miti dubbiin أبونا ما ياتي والله. amma أوه. أوه. wanni tokko ammas gurbaa tokkootiitu wanni islaameeyse gurbaa kiristaanaa tokko islaameeyse haasa'umaan osoo kitaabaan hin ta'in waan kana qajallo qabadha akki jeen gurbaa kiristaanaa sanii جلا جرتن بارك الله. gurbaa kiristaanaa sanii wanni naaseeyse yahudaan kitaaba islaamaa kanarraa bakka sirriin ta'in itti himna jedhanii kunoo bar nabiyyicha sanuu haadha manasaa Aishaa taja'amtu akkana badii daleeyde jedhanii sahaabonnummaanuu badiidha daleeyde jedhanii isiin boochee akkasin mana warraa abbaasiiti galtee akkasit boodarra firraa Muhammadummaan quraanaan narra bu'ee ji'ee ka quraanni irratti hin bu'in tooftaa baase dubbii san kijibaarra kaayamee je'ee akkasitti qulqulleesse. Egaa isaan wajji bultee jedhan badii daleeyde jedhan Aishaan badiin daleeyne jechuu maaliin fudhanna? Tun soba haadha mana kiyyaati giiftii dureedha jechuudhaafi maqaa siidhaa qulqulleesse malee ja'aniiti Yahudaan gurbaa kiristaanaa kana amansiisan. Ifki cubbuu gaafattoo Aishaa irra kaayamtee quraanni qulqulleesse san dhugaadhaaf fudhatee jira. Akkasi gaafiidhaan qabajee gurbaa musliimaatti dhufe. Wanni kana himuu fi wagguu gaafiin jalloonii fi wanni kan taanee dhufte lolaan malatti arrabsoodhaan malatti suutatti akka aqliin namaa fudhattuun namaa himuudhaan gaariidha lan. Yoon fi namni tokko dhufee ummaa muumintoota haadha mana nabii keenya sallallahu alaihi wasallam Aishaa waan munaafiqtoonni gaafattoo jedhaniin san kijiba san hin darbatu atuu munaafiqa atuu kaafira akkamitti isiidhaan akkana jetta yoon fi atteen khalaas nama sanillee hin fayyaddu da'awaallee hin goone jechuudha. Gurbaan khofleetuma mee maal jette jeen kaaka muslimaa kun ani wanni hin jiru dubbiin gaafattoo ummaa muumintootaa teeysan haadha mana nabiidhaa Safwaanii wajjiniin ida'amtee gaaratti kophaa ja'anii dubbii san iyyaa'in kaatee isiilleen boochee mana isaaniitti illee galte san amma isin dubbii sun soba jettanii amantu ani immoo waan na amansiisun qabu maaliif jennaan quraanni sanis kan inni irra bu'e nabiidha haadha abbaa manaa irra bu'e abbaan manaa giifti dureen tiyya akkanarraa hin arrafamne jechuudhaaf maqaan kun akka nan banneedhaaf ayata sun tolchuu ni danda'a jettee lubbuun tiyya na amanti ani wanni sun soban ja'uu jeen jechuu wayin si gaafadha jeen maal jennaan taariika keessan nama lamaa ture jeen seenaa keessatti nama lamaa ture warra nagalchaa jiru kana ol galche Jamaal teetuma beekifa مير teetuma قدام beekifa qaboo maqaa numa baasenna akkasitti duuba maal jeeni هنا بارك الله. haya taariika keessan nam lamaa ture jeen namni lamaan ture nama akkamii annan tokko nama waan itti ture jeen nama badi daleeydee jedhaniini badi daleeydee jedhaniini akkasii wajjiniin abbaa manaalleen qabdu deeysee jiraa jedhaniin takka ni deeyse zina daleeydee jedhaniin abbaa manaan qabdu ni deeyse immoo takka immoo abbaa manaa qabdi zina gootee jedhaniin ammoo hin deenye
meeqamma lama la dubra lama ture dubara lama ture yookiin shamarree lama ture takka abbaa manaa qabdi takka abbaa manaa hin qabdu ta abbaa manaa hin qabne san badii daleeyde jedhiin ammoo numa dhalte dhugaadha deeyse takka ammoo abbaa manaa kanuma qabdu badii daleeyde jedhiin hin deenye tamii irra nama shakkisiisan ma aqlubatti gulaalan Namadee isa sana qaatila. kan abbaa manaa hin qabne ammas Namadee. bar waa lama walitti qabatte isiini badii daleeyde jedhiin ni deeyse abbaa manaa hin qabdu Warri jala jirtan komantiin deebisa godhaga. Yoo bira jiraatan. laal abbaa manaa hin qabdu Ajaa'ibaati wallah. maaliif jennaan ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا أجي رب سبحانه وتعالى وهو مفكي دا سفدن تإرج آلتوني دفنا أجي رب سبحانه وتعالى فكي سيراتي تو واهم دقيس الجر لال نما لماني بدي دلي جان lamaan tun takka abbaa manaa hin qabdu takka abbaa manaa qabdi lamaami ta abbaa manaa hin qabne san kan badii daleeyde jeniin ni deeyse ta abbaa manaa qabdu san ka badii daleeyde jeniin hin deenye haya tabiyannaan ka gurbaan maal jeen tanuma abbaa manaa hin qabne ta deeyse saniin nama shakkisiisaa jennaani duuba nuti jeen nuti muslimni Kani Yahudan Namadee isa sun jechuu jiran. Kani Yahudan Maryama dubre qulqullu at-tahira annaqiyya qulqullu taharasan badi daleeyde Yahudan jetteen Kani Isa isin Nabi Isa deeyse sanilakki akkanu rabbiin akkaataa afuritti ilmoo namaa kanna akka afurin nama uuma tokko haadha abbaa maletti uuma tokko immoo abbaa malee kanii haadha hin qabne uuma lama tokko kanii haadha malee abbaa hin qabne uuma sedi tokko immoo haadhaa fi abbaa wajji uuma afuri afran kanaa alan baane nabi Isaaniisi iisuma deeyse jechuudhaaf Maryamaan badiin daleeyne akkasin ji'inaadhaa jenneen nuti isinii wajjin Maryamaan qulqullu yenne isin maaliif fi Aayishaan ka abbaa manaa qabdu kan hin deeyin qulqullu nu wajji jechuu dhabdanii hammanuma garaa jabaattanii jeen jechuu isin haqatti amma haqumarra jirtanii jeen jechuu shoof yaa boogaa namni kun yoo qollofamuu baate beeyta yooni fi qollofame hin dhagahu وأن ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم رب جوف قلبي ساني قل فنقوني بيجي قل فين كيك ستانان جلني دران سو قل فمن بو خيرين دران على جرتو سنسنتو أما منا كنا كيسان جرا أما منا كيسان جرا منا كنا قل فلانكا أنقدين بو تعالى ولنسنتو نمنو يوني في كسرتي Rabbiin qollofuu baatee namni qollofamuu yoo ni fi baate haqani beeka jechuudha. Waan haqa beekuuf jecha gurbaan awwoon nutumaa baaxilirra jirra. Silaa nu taate kani ammaa'uu ni shakkina jennee akkana jennuqa. Yahudumaa wajji isinit duulla. Isin ammoo Yahudaa wajji nutti hin duulle. Maryamaan qulqulluudha jettanii. Badi daleeydee jechuutti hin jirtanii. Kani Isaa isin deeyse agartan mucaa isiirraa dhalate ka agartan nu wajjiniin shariika taatanii lakki Maryamaan qulqullu jettanii nuti Aayishaan ka waa takka hin deeyin munaafiquma akkas je'essaniif jecha isinit duullee dhiifama nuu godhaadhaan hin balleeyse amma ani amantiin haqaa amantii tana tahuu beeke shaadaan qabadha je'e ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasuulullah jechu amantiin islaamaa amantii aglumaan
aqlii nama fayyaa qabu qofa yoo nu ilaaltu filattu jechuudha.